Et pourquoi? Oh, monsieur l'agent, je suis ici pour vous informer d'un crime horrible. Et de quel crime horrible il s'agit? Celui-là. Oh merde, je raconte n'importe comment. Petit rappel historique. Tout a commencé quand le Joker et moi on s'est séparés. Par consentement mutuel, évidemment. Peu de temps après, je suis sur pied. Prête à éveiller la divinité féroce qui sommeille en moi. It's oh so quiet. Maintenant que j'ai coupé les ponts avec Monsieur J, je m'apprête à découvrir que plein de gens veulent ma mort. All alone Et en haut de la liste, il y a lui. and so peaceful. Mais il se trouve que je ne suis pas la seule meuf à Gotham qui a besoin de s'émanciper. You fall in love. Il veut notre peau à toutes. La gamine l'a dépouillée. Toi, tu l'as trahi. Toi, t'as buté son meilleur pote. Quoi? Alors toi, t'es trop cool. You never. Et toi, t'es assez conne pour avoir mené une enquête contre lui. Alors, si on veut pas toutes mourir dans des souffrances abjectes, faut qu'on se la joue collectif. D'accord. Vu sous l'angle thérapeutique, la vengeance apporte rarement la catharsis dont on a besoin. Certes. Alors, on est prêts? You blow up fuse. Devil cuts loose. So what's the use? Monte le son! I can see it. Devil cuts loose. Blow your fuse. When you fall in love. Putain, vas-y, t'as une hyène dans une baignoire. Je l'appelle Bruce en l'honneur de Wayne le beau gosse.